Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ittasafa bil kamalat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi uyidu bil mudzat wa ala alihi wa sahbihi fa'alul hasanat wajtanibul munkarat. Amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah, Tuhan pemilik segala sesuatu yang dohir maupun yang batin. Salawat dan salam semoga tercurah kepada manusia pilihan yang menjadi rahmat bagi sekalian alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesempatan yang mulia ini, saya Lingga Bagawanta dari SD Rabani akan berkisah tentang keteladanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika awal mula berdakwah. Hadirin pasti sudah tidak asing mengenai kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul? Sejak muda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah dikenal dengan Al-Amin, yang artinya dapat dipercaya. Beliau tidak pernah berkhianat atau ingkar janji. Apa yang ditugaskan kepada beliau akan kerjakan dengan baik dan penuh tanggung jawab. Hal ini terlihat ketika beliau berdagang dan memenuhi tugas beliau sebagai Rasul. Seluruh firman Allah Subhanahu wa Ta'ala beliau sampaikan secara langsung, tanpa ada yang ditambahi dan tanpa ada yang dikurangi dan tanpa ada yang disembunyikan. Sampai-sampai firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menegur beliau tetap sampaikan kepada umatnya. Wahyu kedua Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada di dalam surat Al-Mudaththir. Di situ jelas bahwa tugas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah menyiarkan agama Islam. Mula-mula beliau berdakwah secara tertutup pada usia 40 tahun. Dan mula-mula beliau menyuruh kepada keluarganya dan para sahabat terdekat untuk memasuki agama Islam dan meninggalkan berhala-berhala. Setelah Khadijah, Ali bin Abi Thalib dan Zaid bin Harithah beriman, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajak Abu Bakar As-Siddiq untuk memasuki agama Islam dan melupakan berhala-berhala. Mereka disebut atau digelar sebagai As-Sabiqunal Awwalun, yang artinya orang-orang pertama yang memasuki agama Islam. Selama 3 tahun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdakwah dari pintu ke pintu. Lalu turunlah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk Rasulullah. Perintahnya adalah berdakwahlah kepada penduduk Mekah dan para kabilah Arab yang datang ke Mekah untuk beribadah haji. Awalnya dakwah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak dihiraukan oleh kaum Quraisy. Mereka menganggap bahwa ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak akan bertahan lama. Tetapi di saat waktu itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyiarkan agama Islam bertambah banyak, maka pengikut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam otomatis bertambah banyak juga. Maka kaum Quraisy merasa cemas, lalu mulai menyerang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan pengikutnya. Sampai-sampai paman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri, yaitu Abu Lahab, menyerang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Penuh
berbagai hinaan, penuh kebencian dan penuh caci maki, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tetap bersabar dan sampai akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kepada pengikutnya untuk berhijrah ke Habasyah. Itulah kisah singkat mengenai keteladanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam perjuangan Rasulullah ketika berdakwah. Beliau tetap kuat, beliau tetap bertahan, dan beliau tetap bersabar. Semoga kisah singkat ini bermanfaat bagi kita semua dan kita dapat mengambil hikmahnya. Semoga kita menjadi pengikut Rasulullah yang taat dan kelak di akhirat mendapatkan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf apabila dalam penyampaian kisah ini ada kesalahan dan kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.